mamak ni, bawa tu. Ye, ayangku. Ah, duo jaring lai. Kok sampai dupak dia suruh ancak. Kok lai sampai. Yo. Ah, tu lupak deh. Yo, sobok lupak deh. Nyo situ lerang kanai guru. Ah, tu lupak. Lupak deh, dia tu agak gadang suruh. Kamari niang se lah niang. Tu kamari. Lamak suaro. Aha. Kaja agaknyo nah. Eh, kurang ajar. Saba lah. Dah kau liek nah. Yo. Ni sadiang lah, nak darah ke dah. Wah. Oh, jadi ni. Hui. Hui, hui. Hui. Juga, ah. Hui. Terus, terus, terus. Ari waktu sudah iya tu, itulah. Jadi di bawah tu, tu lari. Jarang kah? Yang bawah. dah. Kuah, ah. Ajaran, ah. Wah, wah. Kabaliak ni. Iyo, labiah gadang dia. Oh, kuah, kuah. Kuah, kuah. Dakek siko dah. Eh, dak buka dia. Buka dia. Tunjuak lah. Anjiang ah. Siko ilang lah dah. Hah? Ateh awak ko ilang. Iyo. Tu hampir kau lapen dia. Itu indak. Kek awak ilang. Iyo, kek tu. Tu kamari lah hari. Hah? Ka batang kayu. Siak tadi tu, ya. Ya. Indak kecek inyo tadi tu, kau dah caliak tu. Pantuk cek, hampir lapian ni bangun ni. Awak hampir kau inyo caliak awak. Dia kadang hitam samo. Dah. Cucu, cucu, cucu. Ka jalan tu lah. Mana jalan tu? Kamari dah, ha? Tu lah kaja-kaja lah.